Pure innocence, vertu sainte. Pure innocence, vertu sainte, ô les deux sommets d'ici-bas, où croisent sans ombre et sans crainte les deux palmes des deux combats. Palme du combat ignorance, palme du combat vérité. L'âme, à travers sa transparence, voit troubler leur double clarté. Innocence, vertu, sublime même pour l'œil mort du méchant, on voit dans l'azur ces deux cimes, l'une au levant, l'autre au couchant. Elles guident la nef qui sombre. L'une est phare et l'autre est flambeau. L'une a le berceau dans son ombre, l'autre en son ombre a le tombeau. C'est sous la terre infortunée que commence, obscure à nos yeux, la ligne de la destinée. Elle l'achève dans les cieux. Elle montre malgré les voiles et l'ombre du fatal milieu. Nos âmes touchant les étoiles et la candeur mêlée au bleu. Elle éclaire les problèmes. Elles disent le lendemain. Elles sont les blancheurs suprêmes de tout le sombre gouffre humain. L'archange effleure de son aile ce fait où Jéhovah s'assit. Et sur cette neige éternelle, on voit l'empreinte d'un seul pied. Cette trace qui nous enseigne, ce pied blanc, ce pied fait de jour, ce pied rose, hélas, car il saigne, ce pied nu, c'est le tien, amour. Janvier 1843. 15 février 1843. Aime celui qui t'aime et sois heureuse en lui. Adieu. Sois son trésor, ô toi qui fus le nôtre. Va, mon enfant béni, d'une famille à l'autre. Emporte le bonheur et laisse-nous l'ennui. Ici, l'on te retient. Là-bas, on te désire. Fille, épouse, ange, enfant, fais ton double devoir. Donne-nous un regret, donne-leur un espoir. Sors avec une larme, entre avec un sourire. 4 septembre 1843. C'est le jour de la mort de Léopoldine avec son mari, Léopoldine étant la fille de Victor Hugo. 3 ans après. Il est temps que je me repose. Je suis terrassé par le sort. Ne me parlez pas d'autre chose que des ténèbres où l'on dort. Que veut-on que je recommence ? Je me demande désormais, à la création immense, qu'un peu de silence et de paix. Pourquoi m'appelez-vous encore ? J'ai fait ma tâche et mon devoir. Qui travaillait avant l'aurore peut s'en aller avant le soir. À 20 ans, deuil et solitude. Mes yeux, baissés vers le gazon, perdirent la douce habitude de voir ma mère à la maison. Elle nous quitta pour la tombe. Et vous savez bien qu'aujourd'hui, je cherche en cette nuit qui tombe un autre ange qui s'est enfui. Vous savez que je désespère, que ma force en vain se défend, et que je souffre comme père, moi qui souffris tant comme enfant. Mon œuvre n'est pas terminée, dites-vous. Comme Adam banni, je regarde ma destinée et je vois bien que j'ai fini. L'humble enfant que Dieu m'a ravi, rien qu'en m'aimant savait m'aider. C'était le bonheur de ma vie, de voir ses yeux me regarder. Si ce Dieu n'a pas voulu clore l'œuvre qui me fit commencer, s'il veut que je travaille encore, il n'avait qu'à me la laisser. Il n'avait qu'à me laisser vivre, avec ma fille à mes côtés, dans cette extase où je m'enivre de mystérieuse clarté. Ces clartés, jour d'une autre sphère, ô Dieu jaloux, tu nous les vends. Pourquoi m'as-tu pris la lumière que j'avais parmi les vivants ? As-tu donc pensé, fatal maître, qu'à force de te contempler, je ne voyais plus ce doux être, et qu'il pouvait bien s'en aller ? T'es-tu dit que l'homme, vaine ombre, hélas,
perd son humanité, à trop voir cette splendeur sombre qu'on appelle la vérité. Qu'on peut le frapper sans qu'il souffre, que son cœur est mort dans l'ennui, et qu'à force de voir le gouffre, il n'a plus qu'un abîme en lui. Qu'il va, stoïque, où tu l'envoies, et que désormais, endurci, n'ayant plus ici-bas de joie, il n'y a plus de douleur aussi. As-tu pensé qu'une âme tendre s'ouvre à toi pour se mieux fermer, et que ceux qui veulent comprendre finissent par ne plus aimer? Ô Dieu, vraiment, as-tu pu croire que je préférerais sous les cieux l'effrayant rayon de ta gloire aux douces lueurs de ses yeux? Si j'avais su tes lois moroses, et qu'au même esprit enchanté, tu me donnes point ces deux choses, le bonheur et la vérité, plutôt que de lever tes voiles et de chercher, cœur triste et pur, à te voir au fond des étoiles. Ô Dieu sombre d'un monde obscur, j'eusse aimé mieux, loin de ta face, suivre, heureux, un étroit chemin, et n'être qu'un homme qui passe tenant son enfant par la main. Maintenant, je veux qu'on me laisse. J'ai fini, le sort est vainqueur. Que vient-on rallumer sans cesse dans l'ombre qui m'emplit le cœur? Vous qui me parlez, vous me dites qu'il faut, rappelant ma raison, guider les foules décrépites vers les lueurs de l'horizon. Qu'à l'heure où les peuples se lèvent, tout penseur suit un but profond, qu'il se doit à tous ceux qui rêvent, qu'il se doit à tous ceux qui vont, qu'une âme, qu'un feu, pur anime, doit hâter avec sa clarté l'épanouissement sublime de la future humanité. Qu'il faut prendre part, cœur fidèle, sans redouter les océans, au fait des choses nouvelles, au combat des esprits géants. Vous voyez des pleurs sur ma joue, et vous m'abordez, mécontent, comme par le bras on secoue un homme qui dort trop longtemps. Mais songez à ce que vous faites. Hélas, cet ange au front si beau, quand vous m'appelez à vos fêtes, peut-être à froid dans son tombeau. Peut-être livide et pâlie, dit-elle dans son lit étroit. Est-ce que mon père m'oublie? Il n'est plus là que j'ai si froid. Quoi? Lorsqu'à peine je résiste aux choses dont je me souviens, quand je suis brisée là et triste, quand je l'entends qui me dit « Viens ». Quoi, vous voulez que je souhaite, moi plié par un coup soudain, la rumeur qui suit le poète, le bruit que fait le paladin? Vous voulez que j'aspire encore au triomphe doux et doré, que j'annonce aux dormeurs l'aurore, que je crie « Allez, espérez ». Vous voulez que, dans la mêlée, je rentre ardent parmi les forts, les yeux à la voûte étoilée. Oh, l'herbe épaisse où sont les morts. 10 novembre 1846. Oh, je fus comme fou. Oh, je fus comme fou dans le premier moment. Hélas, et je pleurai 3 jours amèrement. Vous tous à qui Dieu prit votre chère espérance, Père, Mère, dont l'âme a souffert ma souffrance. Tout ce que j'éprouvais, l'avez-vous éprouvé? Je voulais me briser le front sur le pavé, puis je me révoltais, et, par moments, terribles, je fixais mes regards sur cette chose horrible. Et je n'y croyais pas, et je m'écriais « Non !» Est-ce que Dieu permet de ces malheurs sans nom, qui font que dans le cœur le désespoir se lève? Il me semblait que tout n'était qu'un affreux rêve, qu'elle ne pouvait pas m'avoir ainsi quitté, que je l'entendais rire en la chambre à côté, que c'était impossible enfin qu'elle fût morte, et que j'allais la voir entrer par cette porte. Oh! Que 2 fois j'ai dit « Silence !» Elle a parlé. « Tenez, voici le bruit de sa main sur la clé. Attendez, elle vient.
laissez-moi que j'écoute, car elle est quelque part dans la maison sans doute. Jersey, Marine Terrasse, 4 septembre 1852.